Torrance ar gigol. Ryan Reynolds ar ôl bened mae'n disgyn i Liam Higgins. Higgins! Cyfle gorau'r gêm hyd yma'n disgyn i Liam Higgins. I gafodd o lawer gormod arni hi. Na'r cyfle wedi mynd. Elliot Evans. Na'r cyffyrddiad Payne dan bwysau gan Digby. Hall. Mae Higgins. Paslac sydd at Elliot Evans. Mae Sam Jones yn mynd ar i rediad. Sam Jones gosod i Ryan Reynolds. O, mae'r bediad. A mae'r bediad gan Joel Torrance yn ôl a Jasper Payne. O Ryan Reynolds. Feddylia fod i canfod cefn y rwyd. Cyfle gorau'r ymwelwyr hyd yma. Hall. Mae Mendes yn ôl at Louis Hall. Hall. Billington yn y le fan hyn am y croesiad! A Ferguson! Cameron Ferguson! 32 o funudau wedi chwarae. Y croesiad yn cael ei chwipio i mewn gan Sam Billington a'r cawr Cameron Ferguson. Taflid ei hun at y bêl. Torrance. Yr cliriad hir i gyfeiriad Cameron. Chubb. O, bêl yn disgyn i Liam Higgins. Higgins! Wel, camgymeriad yn y cefn, cam ddealltwriaeth rhwng Barney Sodi a CJ Craven. A mi oedd hwnna'n gyfle gwirioneddol dda i Liam Higgins i ddyblu mantais y tîm cartra. Craven. Ar y taflid Elliot Evans. Mi oedd i ynydd eto i Elliot Evans. Bêl dal ar dir y chwarae, dwi'n ta Cameron Ferguson. At Ibrahim y sgwar yna neb yna. Liam Higgins oedd y gosa. Iwan Griffiths. Cliriad anferthol at Jasper Payne. Payne at Elliot Evans, at Ryan Reynolds at Fwmpa Mwandwe yn anwesur croesiad at yr ochr bella. O, mae hwnna di mynd i mewn ar ei hunion. Fwmpa Mwandwe. Wel, sicr. Doedd o ddim yn bwriadu gwneud hynna. Credwch i fi. 12 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Croesiad oedd hwnna, a fo fydd y cyntaf i gydnabod hynny, dwi'n siŵr. Croesiad i mewn, edrych am Ryan Reynolds mae yna i Sodi. Mae yna le, mae yna erwa o le fan hyn i Barney Sodi. Osod y bêl ac yn ymesur y croesiad. O'r cliriad ddim yn argoheiddi. Mae'n disgwyl i Elliot Evans a mae'n ddysgu ni Sam Jones oedd o'n cam sefyll. Oedd di hangfa i'r Bala. Oedd yr amddiffyn ddim yn argoheiddi o gwbl yn y fan yna. 5 munud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. Lasana Mendes ar gig gornel i'r Bala. Un at y postyn. Gosa hwnna holl ffordd a draws wyneb y gôl. Ac allan ar ei hunion un cyffyrddiad oedd i angen yn y fan yna. Samuels bêl hir i gyfeiriad Connor Evans i lawr. Ferguson at Mendes. O, cyfle clir i'r Bala yn disgyn i Lasana Mendes. Wel, oedd o'n gwiro am yn ôl. Mi oedd o'n rhaid o gymryd yn ergyd yn sydyn yn doedd. Dros y traws da hi. Mehaseb yn bwysau gan Sodi. Cabongo cadw'r bêl ar dir y chwarae. Gwaith da gan Dixon, Cabongo, mae Lewis Rhys ar ediad i fewn i'r cwrt. Cabongo, allo gael ei groesiad i fewn, y bêl gan Ryan Reynolds. Am gyfle i Ryan Reynolds. Da ni mewn i'r amser sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm. O'na driffwynt yn fanna i'r ymwelwyr.